Seiring dengan menyingsingnya fajar di ufuk timur, kami sebagai komunitas Madura menyapa Anda dari hati sanubari yang paling dalam, menyampaikan selamat datang, selamat berjumpa kembali bersama Wargani Putri Sastria. Hadirin yang bahagia, dan juga seiring dengan menyingsingnya hari tahun ke tahun, namun kami bangga, warga kami berangkat dari kesederhanaan dan kebersamaan, dan juga dibesarkan di istana kami. Walau ona' dan duri jadi penghalang, namun kami bangga atas kepimpinan kami. Siapakah pimpinan kami? Inilah Neng Sahnia. Hadirin yang berbahagia, warga kami Putri Sastria sampai ini juga tidak ada perubahan. Berwisma di kediaman Istana Merah, Kecamatan Saronggi, Kabupaten Tingkat Dua, Sumenep, Madura. Dura, dura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarramun, para alim ulama sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân sè molja'aghi sareng Allah Ta'ala. Para pinisepuh kasebbhâ'ân bhâdhân kaulâ sè molja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para bapa' ibu hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para anom sè padâ parjhughâ. Langkong parjhughâèpon bhâdhân kaulâ sareng ngèrèng sajhenna' memanjatkan puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma è bâkto arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon kaparèngan rahmat, taufik, tor hidayahèpon bisa angrabui otabâ nyambhâdhâni atas undangan sè molja Bapak Tola Adi sakalowarga. Tadâ' laèn maksod kalabân tojjhuwân kaangghuy memberikan doa restu dâ' ana' sè duwâ'. Malar moghâ ana' sè duwâ' dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah mawaddah warahmah, ya rabbal alamin. Baik, para rabu, pamirsa seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kabidhân pamator dâri Kak Durrahman Jaka Suara. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâèpon sè molja Bapak Tola Adi sè ampon sodhi ngonjhâng bâdâèpon bhâdhân kaulâ sasar. Tor ta' katèngghâlân dâ' sè molja Bapak Kepala Desa Matan Air sè ampon sodhi memberikan izin è dâlem pementasan è bâkto arè mangkèn sè èkabidhi monè malemma. Bhâdhân kaulâ sakanca ngatorraghi mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon. Baik, para rabu, pamirsa seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ bekerja sama sareng sound system profesional èngghi ka'dinto Nusantara sè sarèyang ghâdhuwânèpon Mas Suli, set sareng kameramen jhughân sè jhuluk Nusantara ghâdhuwânèpon Mas Suli, rabuèpon sè dâri dhâsa. Tor jhughân sakalangkong asrè è Mongking Tèmor adhep ka bârâ', pelaminan èngghi ka'dinto sè ajhuluk Pottrè Konèng ghâdhuwânèpon Mbak Hajah Mas Wiyah, rabuèpon sè dâri dhâsa. Saka'dinto pamator sè ampon kaator, tor jhughân sè bellun kaator, saèngghâ bâdâ tor-ator korang sondhuk, mongghu pon para ajunan sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ manossa biyasa, ta' lopot dhâri kakorangan tor kahèlapan, korang lebbièpon anyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto pamator, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas, panas, bagus. Aduh, panas arè. Toron, Lè', tinggal, Lè'. Mon panas, madâ ana' kong langkong. Èkanèyat nolak adi' èpèkkèrè. Sanontoni ko' tekka along. Ta' kobâtèr, andi' sè jujur. Panas, kong langkong, panas, kakak Sito nèko, Lè'. Arè. Mon panas, madâ apajung. Sadhâjâ niyat èpèkkèrè, sanontoni ko' ta' kèra burung. Panas, panas arè. Mon panas marghâna nèmor. Èkanèyat nolak adi' dâlem atè, mon ta' tekka sampè'a omor. Toron, Lè', madâ toron. Duh, madâ toron sè rapi. Sanèya pètèrè bulân. Torana madâ torona, entara dâ' labâng desa. È dissa' bâdâ tola' adi', napè polè Ibu Ernawati, napè polè dhungan bhisanna Bapa' Sidik, Ibu Inorawati. Sabisan, Lè', pon along-polong, nonto pon padâ rokon, sadhâjâ rembhâk pon dhâddhi sèttong, anèko pon dhâddhi sèttong. Jhâlân adu madâ jhâlân. Jhâlân adu laon, laon, laon. Entara dâ' labâng mèsem, entara dâ' labâng mèsem. Panas, panas arè. Panas arè. Naong adâjâ, pèrak rassana atè, mon atika nèser ka bhunga. Adhu panas, Lè', panas arè, rowa panas naong è dâjâ. Èkanèyat pon èpèkkèrè, sanonto nèko pon tèbâ. Tola' adi' entarana. Ghâruwa ma' sè akarajâ. Iyâ, Lè'. Napè polo Ernawati, ghâruwa bâdâ è labâng. Pangapora, adhu, pangapora. Nèka atoran sanèya jhughân neng fitri, samangkèn nèka pon aca bisa. Nèko polana malem arè, dhâddhi bâgiyâ dhika ghâllu. Dhâddhi, bânnè ghun sakola'an malolo sè bâdâ ulanganna. Malem makan ta' ètarè'è. Dhâddhi, kabidhân èbèrri'âna tarè ghâllu. Èkèjhungan ghâllu. Malem makan ta' èbèrri' panglèpor atè lambâng mèsem. Oke. Konè'è, Lè'. Mbak Er. Neng dissa' na ngallè. Wah, kampong. Sè bun tèmor ngallè ka bârâ'. Sè bun ngallè ka bârâ'. Nah, sip. Dhika neng è kanan. Halo. Sip. Nah. Malem maka ta' èberri' panglèpor atè, alongghu. Anèka raja sehari, ratu sehari. Lagghuna bânnè raja, Lè'. Kabulâ polè. Dâh, berri' panglèpor atè è lambâng mèsem kanyar. Malemma polana ta' tekka hajat bânnya' tamoy. Tako' malem sanonto berri' panglèpor atè kalabân gendhing Olar Kambang. Olar Kambang. Aduh, nèka rassa jâ' kobâsa, Lè'. Mè' bhunter kursi. Sanonto ma' sè akarja Nusantara. Iman, iman, niyatta pon èsa'aghi. Èngson Nusantara sè sarèyan, sè nabbhunè ko' putri sastriya bergoyang. Tola' andi' bân Ernawati èpasennengnga. Iyâ, Ma. Arasane tanto arasa. Marga sananta tola' andi' Ernawati kellar akarja. Putri sastriya wa' Nusantara, sotengnga Nusantara Kadurahman. Alhamdulillah, ghi' lè' ghi. Bapak Tali sareng Ibu Ernawati sadhâjâ pon èparèngè tandhâ panglèpor atè è lambâng mèsem. Bulâ matorona potrè-potrè dâri sastriya ghi' lè' ghi. Mènangka Terros, Ular Kambang langsung rarari. Oh, èterrossaghi sambi torona. Putri sastriya èsoro toron tuntun Ratini Ènna'. Napè polè arowa ènna'. Èantosa neng lambâng Putri Sastria neng lambâng. Tola' adhibâna Nyonya Ernawati. Konè'è, madhâ konè'è, niyatta ma' ollè osa Ka' Durrahman. Inilah putri-putri kami dari warga Putri Sastria. Yang paling depan, Ning Hena, nomor 2, Saudari Ning Tini. Nomor 3. Ka' tola' adhi. Nia. Nomor 4 yang paling belakang, Ning Tuntun. Inilah dari putri kami, persembahan dari putri panggung kami, Putri Sastria. Tekkana Putri Sastria. Essona ma Nusantara sè sarèya. Pas èsotèng bân Nusantara rèkot-rèkot. Lumampahèpon Bapak Tola' Adi sareng Ibu Ernawati akadhiyâ Raja Sumenep dan Ratu Sumenep. Ka' Ahmad Siddiq. Alos lumampahèpon ampon èghândhing sareng dhu sindhèn. Dungan pisan. Wa' sè sapisan pon alompo. Amit pon semmè samalolo. Tanto padâ narèma tamoy. Tanto padâ narèma tamoy Ka' Abdurrahman. Baik. Hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi ta' iki, sè ka'dimma bâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghi akan menyajikan sebuah tari khas Madura. Nya tari Bumi Sumekar Sumenep. Inilah putri-putri kami dari Putri Sastria. Yang berjudul Caping. Ya, inilah yang berjudul tari khas Madura, Caping, yang sudah dikemas dari warga kami, Putri Sastria. Kita palingkan sejenak ke panggung kami. Inilah putri-putri kami akan memberikan kreasi-kreasi baru yang dikemas dari warga kami, Putri Sastria. Detik demi detik, langkah demi selangkah, memberikan suatu kreasi baru. Inilah Putri Sastri. Inilah budaya Sumenep. Berkreasi, baik dari Madura dan Jawa. Memberikan suatu